ventilation system. Ventilation system kan? Ini ya, ventilasi sistemnya tuh ya. Dia keluar masuk udara angin itu bagus alirannya itu. Apabila kita nak masuk dalam rumah, biasanya kita kena tunduk untuk menghormati tuan punya rumah. Dan satu lagi, bila kita tunduk, ada apa-apa roh-roh yang jahat yang mengikut kita, dia akan keluar. terkeluar tempat. Ini menunjukkan keharmonian, keakraban, toleransi. Itu Ada masalah filosofi dia. sampai Dia bawah-bawah berdapat situ ilmu. guys. Negeri kecil banget ya kelihatannya ya. Pang tinggi yang terletak di Seremban. Dari luar istana Seremban. ni nampak macam kecil je. Oh, kecil Bubur banget. pula macam rendah ke bawah. Tapi bila masuk ke dalam series terkejut sangat tengok saiz dia yang luas sebab dia tak ada sini terus nampak bubur. Dia Masuk ada tempat, dia ada jendela besar yang tinggi yang mana gajah jendela tu dia selari dengan ranggi gajah. Itu tandu yang tempat puteri naik. Sebab dia tak nak orang nampak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Indoriek TV. Indoriek TV. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indoriek TV dan masih bersama saya Abang Anton. Hari ini kita masih melanjutkan melihat video-video yang menarik dari Malaysia ya guys ya. Kali ini kita akan melihat seni bina rumah Melayu yang sudah ada dari zaman dahulu dan teknologinya ternyata memang sudah advance banget ya, sudah maju banget zaman dulu itu. Dari cara membangunnya, dari desainnya ya, tampilannya, dan ada makna-maknanya juga, filosofinya, nggak cuman asal bangun gitu ya. Dan terus juga kalau kalian perasaan itu ya, kalau kita di dalam rumah kayu itu ya, atau rumah panggung itu, kalau di tempatku namanya rumah panggung ya, di Palembang itu. Nah, kalau di Malaysia kan rumah kayu namanya. Kalau kita di dalam rumah kayu itu rasanya tuh sejuk gitu ya. Walaupun udaranya panas tapi rasanya sejuk karena ventilasinya itu, teknologi ventilasi sistemnya itu memang sudah bagus banget. Jadi nggak perlu pakai aircon gitu ya. Sudah sejuk. Nah, itulah kehebatan teknologi seni bina rumah bangsa Melayu zaman dulu ya. Nah, kita bakal lihat ini secara lebih detail lagi tentang rumah-rumah tradisional orang Melayu ini, dan mungkin ada sisi-sisi lain yang bakal kita lihat lagi. Yuk. Indoriek. Hebat sangat kau tamadun Melayu ni. Oh, Kan? Tak mana hebat abang kan? Seni bina rumah. Rumah Melayu. Siapa ada rumah Tok Nyang dia lama-lama cuba masuk tengok. aku masih ada aku Kalau di masih hidup rumah lah, di kalau kampung. tengok jangan masuk untuk. Apa rasa? Sejuk. Sejuk kan? Pasal apa sejuk? Ventilation system. Ventilation system kan? Ini ya, ventilasi sistemnya tuh ya. Dia keluar masuk udara angin itu bagus alirannya itu. Tuh. Ke atas terus keluar lagi lewat sini, ini masuk ke dalam, keluar lagi. Kebanyakan rumah ada lantai jarang. Lantai Rumah jarang. orang dulu-dulu kan lantai jarang. Tahu lantai jarang tak? Lantai jarang tu buat apa? Kencing tengah malam? Bukan. Kecil tengah malam. Ada orang takut hantu kencing kat situ. Orang mati, orang beranak, orang sakit semua mandi kat situ kan. Itu satu fungsi dia. Fungsi sebenar apa? Aircon vent. Laluan angin, laluan udara. Balon udara. Ini Itu ya. sebabnya orang dulu bila hangat dia nak tidur kat lantai jarang. Sebab laluan Udara. orang lah kita buat tak ikut angin dah, buat rumah. Iya Lepas tu betul. bubuh aircon. Kan? Betul. Bubuh aircon. Aircon kompresor pula bubuh belakang, hangat rumah orang belakang. Orang belakang kata aku pun pasang juga, halau kat dia balik. Memanglah aircon kompresor tu exhaust pipe, exhaust fan dia tu Panas ya. Orang dulu tak payah aircon. Dan dia nak buat, dia tentukan. Kalau Cina ada feng shui, orang Melayu dia ada perkiraan laluan angin. Ya, betul. Ini betul banget ini. Rumah masjid, kapal pelayaran. Tamadun kita. Ilmu ni hebat.
Tapi masalah kita tak tahu. Kita tak kaji dan kita tak kisah. Kan, lepas tu kita gaduh, oh Melayu hilang di mana? Tapi betul guys, ventilation sistemnya tuh bagus banget di dalam rumah kayu tuh, terasa sejuk memang di dalamnya itu. Orang zaman dulu bisa mikir segitu ya. Hebat banget ya. Ilmu tauhid orang dulu-dulu kuat, jadi ilham senang dapat. Nak makan, tanam atau bele. Hati bersih, niat kebersamaan tuh kuat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iya betul guys, orang zaman-zaman dulu tuh kan dia sering dapat ilham karena itunya kuat tauhidnya. Cara binaan orang Melayu cukup baik, pengudaraan juga bagus, cukup kreatif. Betul. Dan alhamdulillah aku masih punya rumah kayu gitu di kampung aku di Palembang situ. Nanti lah insya Allah aku buatkan juga vlog kalau aku pulang raya ya guys ya, pulang kampung. Rumah Sri Banai ialah Rumah sebuah Sri rumah Banai. tradisional Melayu berusia hampir 100 tahun yang terletak di Kampung Warisan, Alor Oh, di Setar, Alor Kedah, Setar. berhadapan dengan Wisma Darul Aman. Ia terkenal dengan seni bina kayu yang halus, ukiran kerawang dan pernah berfungsi sebagai sekolah rakyat sebelum Wah, keren ini dipindahkan ya. dari lokasi asalnya di Kubang Pasu. Lihat ininya, lantainya aja mengkilat banget. Ciri-ciri utama rumah Sri Banai, seni bina, menampilkan struktur rumah tradisional Melayu dengan ruang seperti beranda, rumah ibu, anjung, ruang tengah, selang, dapur dan pelantar. Asal usul berasal dari Kampung Banai, daerah Kubang Pasu, Kedah. Sejarah pernah digunakan sebagai sekolah rakyat sebelum Itunya sekolah kalau kebangsaan. ininya itu ya, khas bangetnya ini pendek ya ininya nih. Jadi nggak terlalu tinggi jarak antara lantai ke ininya nih, apa namanya? Jendela. Kebangsaan Sri Banai dibina di tapak asalnya. Lokasi sekarang terletak di Kampung Warisan Alor Setar bersama dengan Keren ya. Rumah Tok Su, Tarikan. Merupakan tumpuan pelancong, lokasi riadah keluarga dan tempat penggambaran filem atau dokumentari. Rumah ini bersama Rumah Tok Su melambangkan keunikan seni bina warisan Kedah yang dikekalkan untuk tatapan generasi masa kini. Nilai Mahal budaya dan pelancongan kini, Rumah Sri Banai dianggap sebagai warisan budaya negeri Kedah. Mau lihat Ia ininya sendiri juga, mesin jahitnya juga lama banget ini. dijadikan lokasi lawatan pendidikan, kajian sejarah serta penggambaran kandungan pelancongan dan budaya. Rumah ini membantu generasi muda memahami cara hidup, adat Wah, keren dan ya. kebijaksanaan seni bina Dalamnya. Melayu lama. Ringkasnya, Rumah Sri Banai bukan sekadar sebuah rumah lama, tetapi lambang identiti, sejarah dan kehalusan budaya Betul. Melayu Kedah yang wajar dipelihara dan dibangun. Nah ini dapurnya ya, Terlihat dengan tempat packaging mandi ya. Tempat mandinya dia lantainya jarang-jarang untuk air ke bawah kan. kami. Hubungi perunding perjalanan kami di Awana Dapur juga ya. Iya dapur juga ini. untuk maklumat lanjut. Jangan lupa follow dan like kami untuk update terkini. Oh, Rumah Sri Banai. mantap ya. Beda-beda itu setiap negeri di Malaysia tuh guys ya, ininya rumah khasnya itu ya. Yang ini dari Kedah beda lagi tuh, tadi jaraknya antara lantai ke jendelanya tadi agak pendek dia. Ada apa-apa ruh-ruh yang jahat yang mengikut kita, dia akan terkeluar. Oh, ya nanti kita lihat. Khabar semua. Ini rumah tiang 12 ataupun rumah bujang berserambi. Tiang Biasanya kalau 12. rumah bujang berserambi, pintunya Pintunya adalah- pendek ya, rendah ya. Kenapa? Biasanya dia adalah rumah-rumah Raja-raja dulu. Iya iya iya. So, dan ataupun orang-orang bangsawan yang pangkat tinggi lah. Apabila kita nak masuk dalam rumah, biasanya kita kena tunduk untuk menghormati tuan punya rumah. Dan satu lagi, bila kita tunduk, ada apa-apa roh-roh yang jahat yang mengikut kita, dia akan Keluar. terkeluar tempat ni. So kita tunduk. Oh, itu filosofinya guys ya. Tuh pintunya pendek itu ya. Tapi biasanya memang kalau di zaman-zaman dulu, rumah-rumah zaman dulu tuh, apalagi rumah-rumah raja tuh ya, biasanya memang dibuat untuk pendek itunya, apa pintunya. Kegunaannya ya supaya dia hormat masuk itu kan, tunduk gitu. Apalagi rumah raja tuh harus nunduk kan. Tunduk tuh ada karena ilmu-ilmu yang dipakai oleh tetamu akan tawar dan juga ditinggalkan luar. Oh iya iya iya. Dulu tuh adabnya tuh luar biasa ya guys ya, adab orang-orang zaman dulu tuh. Sampai rumah aja difikirkan, masuk rumah aja difikirkan ya, keren banget. Gerak tari Mak Yo. Sebab Mak tu Yo. kalau kita tengok Mak Yo dia buat lagu ni. Orang-orang Melayu dulu nak buat rumah, dia tidak ada satu specific reference. Oke. Kita ada arkitek, kita
kita ada town planner, Ya. kita ada kontraktor nak buat rumah. Okey, dia tidak ada reference. Tapi dia merujuk sebuah rumah tu sebagai seorang manusia yang mesti memiliki kepala, mesti mempunyai muka, bahu, lengan, paha, kaki, badan dan kaki. Pemelih ni ialah penutup kepala dia. Sebab motif pemelih ni juga bukan saja dalam seni bina tetapi dalam Atas ya, gerak guys, tari ya? Mak Yong. Sebab tu kalau kita tengok Mak Yong dia buat lagu ni. Salah satu, ni gerak tari pemelih lah. Mak Yong ini tarian tradisional Kelantan ya, yang sudah hampir punah juga ya. Nanti aku reaction juga deh Mak Yong, aku cari kontennya ya. Dan juga pemelih yang pada topi penutup kepala penari-penari tradisional Mak Yong tu, Pak Yong tu. Maknanya sebuah rumah tu dia kena ada kepala, dia kena ada wajah, tebal layar tu, tebal layar ni biasanya menghadap ke matahari dan motif dia biasanya bunga tar, daun tar ataupun pancaran matahari. Kemudian dia ada pemanis kat situ bawah tu untuk memaniskan lagi kepala tadi. Dinding yang ada kat sini ialah badan, perut. Manakala yang ni kalau kita tengok seolah-olah ni paha, ni adalah kaki, puting dia. Jadi dia disimbolkan sebagai seorang manusia. Iya. Jika anda suka konten Keren ini, ya. jangan lupa untuk Jadi orang-orang zaman dulu tuh memang mencontoh dari manusia lah ya. Dari anatomi tubuh manusia, ada kepala, ada badan, ada kaki, ada paha. Wah, luar biasa ya. Karena dulu nggak ada arsitek dan segala macem kan. Hebat orang-orang zaman dulu tuh, lebih hebat dari kita, lebih advance dia. Kemampuan berpikirnya tuh lebih tinggi, lebih jauh gitu ya. Dia ada rasuk tu. Rasuk, Ada rasuk masuk dalam tupai. tupai. Ada rasuk masuk dalam tupai. Ininya be. Dia masuk pada tiang, terus dia menikam ketupai. Dan bendul duduk di atas ketupai. Nampak? Nampak keakraban, bekerjasama. Dia nggak pakai itu ya, nggak pakai kayu, pakai paku ya, langsung di kayak kletek gitu ya, di ya gini apa namanya dia nggak pakai paku zaman dulu itu. Itu falsafah dia. Sebab tu ni benda ni mudah saya kecil besar lah benda. Aku bergame. Dia pula ayat ke tu kepal. Mudah saya kecil besar lah. Mudah tahu kat aku. Ini menunjukkan keharmonian, keakraban, toleransi. Itu Ada falsafah filosofi dia. sampai bawah-bawah Dia empat situ, elemen. guys. Kalau kira betul. Indo, tupa, rasuk, iya. Nampak? Jadi setiap komponen rumah atau rakam hias orang Melayu, utamanya rumah Kelantan yang 12 ini. Oh, ini rumah Kelantan Bukan yang 12. sahaja rakam hias yang mencantikkan seni bina, dia memiliki pengajaran pada masyarakat. Ini ya ada ininya nih, bawah-bawah ininya. Bahawa seni penting kebersamaan, penting toleransi, penting berganding bahu antara satu sama lain. Walaupun ada yang menonjol seperti ketupai, tetapi ketupai harus beringat bahawasanya dia juga menumpang pada tiang. Tiang juga didirikan filosofinya dengan dalam adanya sekali. Rasuk juga harus berfikir bahawasanya dia diluruskan, dia distabilkan kedudukannya kerana ada tiang. Jadi dengan memiliki kefahaman tersebut, kerjasama tersebut, maka kita dapat melahirkan satu masyarakat yang saling bertoleransi, yang memiliki paras toleransi yang tinggi. Inilah yang melahirkan keharmonian di dalam masyarakat. Wah, ini filosofi rumahnya itu dalam banget guys, sampai jauh banget itunya, filosofinya itu. Masya Allah ya guys ya, hebat banget ini seni bina rumah loh itu, dari rumah sampai filosofinya mendalam gitu. Gila, keren banget Kelantan ya. Yang 12 itu tadi ya, beda-beda memang ya coraknya, desainnya gitu ya, setiap negeri-negeri di Malaysia tuh ya. Tahukah ini anda rumah tradisional Gadang Melayu di Melaka Negeri Sembilan dibina tanpa menggunakan satu Melaka. paku? Rumah ini menggunakan teknik tanggam dan pasak, iaitu sambungan kayu Iya, yang pasak nih dikunci kan. dengan kayu. Kayak zaman-zaman dulu itu kayak seni bina batu-batu, kayak tempel-tempel, kuil-kuil atau candi-candi zaman dulu kan dia pakai pasak semua dia. Jadi dia kuat kayak Lego tuh ya guys, nggak pakai bahan pelekat, nggak pakai paku, nggak pakai apa. Tanpa besi atau logam, tanpa karat, tanpa reput, tapi tetap kukuh. Nah ini kalau di Indonesia di Padang namanya rumah gadang ini, rumah Minang ini kan. Ini di Negeri Sembilan kan. Oh ini di Indonesia ini. Tahan ratusan tahun, malah rumah ini boleh dibuka dan dipasang semula di lokasi lain. Bijak kan?
Dihiasi pula dengan ukiran halus awan larat dan corak Melayu yang sangat indah. Kalau nak tengok sendiri, boleh lawat Kampung Moten di Melaka atau Muzium Warisan Melayu di Universiti Putra Malaysia. Seni Waktu bina itu aku lama juga pernah tak ke Melaka dipenuhi. itu. Jadi di Melaka di dekat rumah temanku tuh ada rumah kayu lama itu kan. Aku ada vlognya itu kalau nggak salah. Itu bagus juga itu rumahnya, keren. Ilmu dan budaya. Pernah masuk rumah tanpa paku. Jangan lupa follow untuk fakta menarik Malaysia yang lain. Oke, mantap. Informasinya mantap. Nampak macam kecil je kan rumah ni dari luar. Kayak kecil ya. Rumah ni adalah Istana Ampang Tinggi Museum Negeri. Kecil banget ya kelihatannya ya. Ampang Tinggi yang terletak di Seremban. Dari luar istana ni nampak macam kecil je. Kecil banget. Tak macam rendah ke bawah. Tapi bila masuk ke dalam series terkejut sangat tengok saiz dia yang luas sebab dia tak ada ceiling terus nampak bumbung. Masuk pula Iya, ke nggak dalam ada ceilingnya ya. Langsung bumbungnya ya. Tapi terus gede nampak dalamnya ya. ruangan yang dipanggil rumah ibu, iaitu bahagian paling tengah, luas dan tinggi dari ruangan lain. Dulu-dulu tak semua orang boleh masuk ruangan ni. Hanya wanita dan ahli keluarga rapat je yang dibenarkan masuk. Ruangan ni dipenuhi dengan ukiran kayu halus yang mencerminkan kedudukan tinggi dan menunjukkan status sosial warisan Minangkabau dan Melayu Negeri Sembilan. Ini jadinya ya, Negeri Sembilan tuh. Dia transformasinya agak beda dengan rumah gadang yang ada di Padang itu, di Sumatera Barat itu ya. Jadi pas masuk ke Malaysia jadi Negeri Sembilan, dia rumahnya juga berbeda, mirip sedikit tapi beda. Ini asalnya dibina pada tahun 1865 oleh Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan ke-5 sebagai tempat persinggahan diraja. Asalnya terletak di Kampung Ampang Tinggi sebelum dipindahkan ke Seremban pada tahun 1953. Kalau korang berminat untuk tapi melihat atasnya masih mirip-mirip nih, atasnya masih lancip-lancip gitu. sendiri istana ni, bolehlah datang ke Muzium Negeri Sembilan. Ini khas Minangkabau nih. Atas-atasnya. Duh, pengen ke Negeri Sembilan jadinya melihat Minangkabau versi rantau di Semenanjung Malaysia. Sebenarnya awak tinggal di rantau Minangkabau juga. Cuma karena pembagian provinsi jadi disebut daerah Melayu. Iya, memang agak beda dia. Di Negeri Sembilan aku lihat rumah-rumahnya kayak gini nih. Mirip tapi beda. Jadi sudah kelihatan mana Minangkabau Malaysia, mana Minangkabau Indonesia gitu ya. Sudah punya ciri khas sendiri-sendiri. Yang agak unik Keunikan atap Singgora rumah tradisional Melayu. Sebenarnya dia tak ininya ringan. ya. Dia letak sebagai atap rumah. Kayak Dia gitu ya? ringan sebenarnya, dia juga berfungsi sebagai satu ventilasi. So bila ada angin sikit bertiup, dia akan gerak sedikit. So, angin boleh melalui sisi-sisi atap Singgora. Ini ya. Untuk Ini sudah jarang atap yang kayak gini jualnya ya guys ya. Jadi kayak sisik gitu ya. Kayak sisik ular kayak gitu. Jadi kalau ada angin dia agak naik sedikit, dia buat masuk ke dalam rumah itu anginnya, udaranya. satu ventilasi luar biasa yang agak unik. Kalau kita nampak rumah tradisional Melayu ni, ventilasi dia melalui lantai bawah yang agak jarang lantai dia, melalui tingkap dan melalui kerawang dan juga melalui atap. Sebab tu dalam rumah Melayu tradisional Nah ini Melayu, ya, dalam atap juga bisa masuk angin dari atap. Wow, keren. kita hidup, kita duduk, dia agak sejuk saja. Iya, betul. Kerana ciri-ciri pembinaan dia memang unik, memang bijak. Yang agak unik. Keren banget ya guys, sampai atap aja beda tuh. Kayak sisik atapnya ya. Aku baru lihat itu atap yang kayak gitu. Rumah saya dulu macam nila, kalau kena ribut terbang 2-3 keping. Jangankan yang atap kayak gitu, atap yang biasa kayak genteng-genteng kayak gitu juga kena angin ribut ya terbang juga. Tapi keren banget ini atapnya ini khas banget ini. Jadi kayak sisik kayak gitu dia. Hebat. Kalau hang perasan, rumah Melayu dulu semua rumah atas. Iya. Tinggi. Sebab apa? Banjir. Kalau fikir logik, mungkin untuk elak banjir. Iya. Binatang buah, binatang berbisa. Kan? Yang tu betul. Tapi di sebalik tu kena ingat, dalam rumah tu ada orang perempuan. Jadi tak mau bagi orang nampak lah pasal nak jaga aurat. Lagi satu, kalau wah ini keren banget ini. Wih, keren banget ini rumahnya. Keren. Rumah Melayu dulu ada satu kayu tajam tunjuk langit. Agak-agak kenapa mereka pakai? Kalau cerita-cerita orang, mereka kata benda mistik lah, tolak bala. Lagi satu, tak bagi nasihat hantu penanggai lalu. Kalau lalu nanti tersangkut kayu tergantung. Tapi sebenarnya bila tengok satu batang kayu naik macam tu, itu menunjukkan yang dia mentauhidkan Tuhan yang Esa, Tuhan yang satu. La ilaha illallah. Kalau hang perasan, rumah Melayu dulu.
Wah, keren ya. Jadi biasanya memang di atas-atasnya itu ada tiang kayak gitu, ada juga yang patung-patung biasanya, ada juga patung kayak patung harimau kayak gitu, patung apa gitu, yang patung kecil-kecil itu di sudut-sudut atapnya itu. Okey, inilah Istana Puteri Bongsu. Istana Puteri Rumah Bongsu. Fatimah Zahra, seorang bangsawan daripada Kelantan. Kelantan ya. Rumah ni di Jalan Mahmud, Kota Baru. Kita pindahkan mula-mula ke Port Dickson, sekarang dah pindah ke Bangi ni. Dia adalah rumah yang Dari Kelantan ke Port Dickson. Gimana cara mindahinnya? rumah Melayu lama lah ya. Dia panggil istana lah sebabnya Tuku Fatimah Zahra dengan Tuku Hamidah tu dia madu daripada anak raja yang berbeza, tapi kedua-duanya puteri bongsu. Jadi kita panggil istana puteri bongsu. Dulu rumah ni dia tak ada tangga tau. Dia ada dia ada jendela besar yang tinggi yang mana gajah jendela tu dia selari dengan ranggi gajah. Itu tandu yang tempat puteri naik. Sebab dia tak nak orang nampak tuan puteri ni naik turun. Jadi dia akan daripada gajah tu dia transfer je masuk. Dia pindah je masuk ikut jendela tu. Jadi gajah tu dia terum. Terum tu ialah turun ke bawah lutut itu kan. Gajah satu kaki itu kan. So dia terum, jadi sama arah dengan jendela tu. Anak gajah kot barangkali. Mak gajah tak boleh kot. Dia masuk dalam. So gajah parking bawah ni. Jadi macam tu lah kaedah tu. Tapi rumah ni sepatutnya dia besar lagi, tapi sebab sekarang ni dia ada bahagian yang telah tiada ya? Dan sepenuhnya asalnya istana ni macam rumah Melayu lama dulu. Wah, keren dia ya. menggunakan kaedah tanggap, so tak ada paku ya, tanggap. Tapi sekarang ni kita bimbang ramai-ramai orang naik kan roboh pula kan, so ada simen sikit, ada paku sana sini. Inilah istana Puteri Bongsu yang saya syairkan tu. Wah, keren. Puteri Bongsu. Gimana cara dia mindahin ya? Dari Kelantan kemana ini tadi? Bandar Baru Bangi. Gimana cara mindahinnya ya? Boleh saya tahu bagaimana ia dipindahkan? Nah ini, punggah pastu pasang balik. Oh dilepas dulu ya, dilepas semua, terus dipasang lagi balik. Wah, aku kira diangkat gitu. Diangkat kan zaman dulu kan kalau rumah-rumah kayak gini bisa juga diangkat kalau jaraknya dekat ya. Nah ini kan jaraknya jauh, makanya aku bingung kayak mana dia mindahin. Ternyata dilepas satu-satu. Keren. Seni Bina Klasik Rumah Tradisional Daerah Rembau. Lebih dari 100 tahun, lokasi Kampung Bukit 9 Rembau. Wah, ini keren juga ini. Ini yang pendek tadi ya. Kelihatan pendek tapi dalamnya tinggi ya. Nah, ini juga pintunya pendek ya, nunduk ya, masuk. Keren. Wah, keren ukiran-ukirannya tuh guys ya. Nih. Ini rumah bangsawan ini kayaknya. Wah, keren banget ini. Seni ukirnya. Oh, mahal ini. Kalau sekarang dijual ini bisa 1 jutaan ini ya, 1 juta ringgit ya. Masih terjaga dengan bagus banget ya. Wah, keren. Ini sudah dikasih rasa-rasa modern tuh. Nah, ini ya jendelanya. Pendek banget. Ayo masuk dalam situ. Nah, dalam sini aku mau lihat. Oh. Nah, ini bawahnya lantainya sudah dikasih itu ya, karpet ya. Kasih fan, kasih itu, tapi masih bagus banget ya. Bawahnya juga jadi rumah nih. Ya memang biasanya rumah-rumah kayu kayak gini bawahnya dulu kan kosong ya. Kalau zaman dulu, sekarang biasanya dijadikan rumah, dikasih dinding-dinding kayak gini biasanya untuk difungsikan lain lagi. Makanya di atasnya tadi dikasih karpet kan. Indo.
Ya, itu dia tadi sudah kita lihat seni-seni bina rumah Melayu yang mantap-mantap. Yang aku takjubnya tuh filosofinya tuh guys ya. Filosofi orang zaman dulu itu membangun rumah itu nggak sembarangan gitu. Pasti ada maksud tujuannya, pasti ada artinya, pasti ada filosofinya yang mendalam. Dia bikin ini detail banget kan. Dia bikin ininya detail sekali. Dan itu semua punya makna tersirat ya. Hebat banget ya orang zaman dulu itu. Nggak cuma dari teknologi tapi dari filosofinya itu yang bikin takjub itu ya. Mantap lah. Oke, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini dari awal sampai akhir. Terima kasih juga untuk orang-orang baik yang sudah support dan donasi channel ini melalui QR code di video ini. Dan untuk teman-teman yang belum subscribe dulu. Jangan lupa juga di like, di share, dibagikan video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian juga boleh. Mohon maaf kalau aku ada salah-salah kata dan salah-salah ucap. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.